Hello, aujourd'hui je te propose, afin de desserrer en fait les masséters, car la nuit tu grinces des dents mais tu t'en rends pas compte. On peut le faire aussi dans la journée et c'est ce qui va provoquer des douleurs au niveau du cou et au niveau de tes épaules. Donc, et c'est ce qui va aussi malheureusement te donner un double menton. Donc allons-y, on va desserrer ça. Tu prends tes deux doigts et viens les desserrer. Allez, on desserre. Ça peut faire mal pour certaines, hein. Donc si ça fait mal, et pour celles qui ont des douleurs en fait de mâchoire, mais je vous invite à le faire. Alors pour celles qui ont mal à la mâchoire, vous arrêtez là et vous ouvrez la bouche. D'accord? Voilà. C'est vraiment important. On n'est pas censé serrer des dents en fait. C'est comme si je vous disais quand serrer nos épaules. On n'est pas censé, nos épaules sont comme ça. On est censé être droite. Et bien c'est pareil avec les dents. Ils ne sont pas censés se toucher. Donc, si vous stressez ou dépression ou je ne sais quoi, ça peut arriver dans la nuit que vous serrez des dents. Alors, vous savez ce que vous faites avant de dormir? Faites cet exercice-là. Tout en... Voilà. Vous allez vous approprier ce geste. Voilà. Maintenant, je continue. Je voulais vous dire, celle qui propose d'atténuer le double menton, c'est-à-dire des trucs comme ça, ou avec la pierre gaïcha et ça ne sert à rien tant que vous serrez des dents, tant que les masséters sont serrés, ne sont pas souples. Ça ne sert à rien. Vous aurez toujours ce double menton. Il est essentiel d'avoir une bonne posture, de se tenir droite, voilà, et de ne pas grincer des dents. Et vous allez voir que le double menton s'atténuera. On vient comme ceci. Voilà. Allez. Et là, ça peut faire mal pour certaines. Voilà, c'est tout.